World Environment Day arni pachetongsi abarim KPLTR chingri asong atum pen thengpi aklim ke-edun. Tarapung ahavar tomon arve kethe ajok hem rit lapen sok puru kanahokdun. Karbi Farmer Association mate KFA atum pen Koilamati Arlong Rupat High School along World Environment Day ajaime kedeng. BJP East Karbi Anglong District Committee atum pen Phuloni Health Center along kahumri dam. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Vosik niphai pho arni ke World Environment Day. Laso arni ke pirthe adang pita thengpi aklim epongsi World Environment Day ta talon ponlo. Lasonsi abarim KPLTR chingri asong ta Diphu pen Manja dak 7 Mile pen Kheroni an thengpi aklim tovar akungkung epongsi World Environment Day talondun. To. Pini Vosik niphai pho arni thengpi aklim epongsi World Environment Day talon ponlo. Thengpi pen mesen oxygen longpon. La-anchot kali arve lapen botor bokan ta me-isen. Lasi thengpi kapangjok akenangsot pusi pachini pon. Kadokave ta thengpi ke mate laso arni pensi thiklo. Lasi nelitum KPLTR chingri asong nelitum tame bangso arni pachetongdunsi pini bangso thengpi aklim ke-elo. Athe thengpi aklim ke-e nangkok lalo, ilitum oxygen pen danglok kaprek kaprek asai monit aphan akeme lapen monit monor pudet det lapen jontu jonwar sitame bangso kiba thengpi aklim ke-e pen kadokave ason kaprek kaprek avarsai keme lapen emethang ok aphan sitame keme senji pusi mathadamsi nelitum tame pachetongdun pen pini bangso athengpi arong edunlo. Bangso World Environment Day arni chotle thengpi aklim ke-edun chot nangji kali. Apor mesen chelong pulote thengpi aklim epon asai deng nangji puta pachini ponthu. Pi aklim epon nelitum 7 Mile pen nelitum dak Kheroni an si nang-e. Sitame lapusonsi aningkanvang sitame ketalon ponji aphan nelitum bor-iji, nelitum asong pen, pen laso arni chot lapu kali. Belek belek apor ahut sitame nelitum lapuson thengpi arong kavedet along an abangke tovar along tame laso apor kalidet sitame, apor kaprek sitame nelitum klem ponbomji. Lapen ke labangso thengpi arong ke-e pen ajok la kadokave mesen lapen kepalir sengji aphansi bor-i ponji. Si kadokave akorte atum pen nelitum la kadokave korte atum pen chelangsi nelitum pini labangso asai dengpon. Lasi kadokave ta labangso pirthe along kedo atum anta pini lapuson nelitum asonsi kadokave ta talonlo pusi ningtheponlo lapen labangso ketalon pon pen ajok kadokave ta ok apran keme ponsenji pusi kadokave ta lakha ponlo. La-an henlo neli hoi pen. Pini Vosik niphai pho arni lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung ahavar anerlo porphai 1 ra achitim apor malom tomon arve kethe ajok hem rit lapen sok puru nahokdun laplo. Laso tomon arve kethe along Dherola Tokbi arong don throk lapen Khoi Taro arong pen don phli atum ahem arit nahokdun laplo. Bangso along kachethan pon nelitum kedukdet binong apotsi nelitum aphan tomon nangkephalangno pijap apot nerapdun vektha pusi CEM, MAC, MLA atum aphan kachiningri pon. Pinan lukson lo, la berenda tame avelo, la kove tame kove chinglok kuma la berenda anta avelo. Adun thu hapu puru sitame avelo. Ting an lok laplo. Alam. Karbi Anglong kachari. Itum asar CEM Tuliram Ronghang sitame. Puthot laso pini asap suvet sitame neliphan nangrapte pusi neli ahin pen chiningrisi mathalo. To, tangte. Oh, neli ahin pen kachiningriji alamthe ke lahelo je pini arni dak Taro arong, Samson Taro arong pen dak pini arni tomon kethe pen kevang pen ajok hem rit kadokave kaphalangno pen ajok, lasi non kadokave ta theklonglo, lasi neli hem sitame arpong la kadokave ta neliphan langno pilaplo. Bonsitame nanglitum government ahin atum pen neliphan kopi avarsai neli piji bani rapji ma, lasi neli ahin pen nanglitum aphan kadokave aphan kachiningri alamthe ke lahelo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Arlong Rupat High School along pini Vosik niphai 5 arni World Environment Day arni pachetong-si Karbi Farmer Association atum pen thengpi aklim ke-epon. Bangso along Bogijan Saf Bit Chukumar, Ramesh Tokbi, KFA amephu Iswel Teron, kongchunbang Sarlongkiri Bey, Stephan Bey, Longbir Ingti Kathar lapen Arlong Rupat High School Principal Juganat Jugat atum pen chetong-si thengpi aklimso ke-e ajaimek mesen pen pachunpon. Bangso aputhak thengpi kapangjok akenangsot athe jontu janovar aphan chot lapu kali, ili monit atum e-ok epran aphan sitame mesen lapen tomon keme sitame do. Lasi thengpi thengphrang kapavirji kali, kapachansi keklem nangpo pusi bangso along thanpon. Lapen bangso World Environment Day arni aphan Bogijan Sub Beat Forest Department atum pen cherap chetudunsi epon longlo. Lasi thengpi aklim nangkipi thek apot sitame KFA amaiphu kongchunbang atum pen kachoro pipon. Koilamati pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Branch KFA pen sami tum patirpi bom dak Arlong Rupat High School along World Environment Day tum tanon pono, labangso along netum nangcherap dun ke lo Forest Beat atum alangtum sami thengpi hai arong na sami nangpidun lapen anchot dagari alangtum thang sami nangcherap dunlo lapen dak school, dak Arlong Rupat High School teacher atum sami dak student atum pen sami itum klem cherap long kota ning arong piklo. Lason thaksi kadokave pirthe adang along an sami havar havar tinang sami lason akam ke klem ponlo pusi ning pulo pen klem klemlo. Athema pulo tangte thengpi thengphrang jongsi itum e-e lo pulo tangte e-e pulo tangte itum pulo krengpiklo. Athema pu thengpi non pulo ave bomlo pusi pi alo pusi apthot ko iri mate ithu nangkoklo si itum ni sami laso program si enlo. Lasi e-e pulo tangte itum lang bang krengpiklo pusi lang chot gari itum abinan ta kenangsot pen lo pulo jontu janovar api an sami thengpi thengphrang pen kenangsot apotsi itum thengpi ke-e program ke enponlo. Lason thaksi nangkevang sami lapuson mesen mesen program enpon bomlang pusi itum matha ponlo. Ko teacher staff lapen student atum pen nelitum chingrum rapet si pini fifth World Environment Day, mate pirthe adang along ketalon bom World Environment Day pen nelitum pini talon pon long apot lake nelitum akero pi parpiklo. Lapen anchot kali nelitum akero kepipon kangtung alamthe abang ke lahenlo. Lason thaksi Forest Beat atum pen nelitum along nangkacherap dun lapen teachers atum pen angton nangkacherap dun apot akero pi parpiklo lapen anchot kali Central Committee pen Sir Mohan Bey lapen Amarjit Timung pen alangtum a-team pen kedanglo. Alangtum nangkacherap dun lapen anchot kali Selonijan Forest Beat Officer akehai Pranab Teron alanglitum pen nangkacherap nangkachetudunsi pini labangso ajaimek sitame itum pachunpon longlo lapen itum a-team members atum do-an pen ta itum kacherap kachetu pensi itum pachunpon longlo. Lahenlo. আমাৰ এই ওপৰত আমি কৈ পেলাই আমাৰ কয়লামাটিত কাৰ্বি কয়লামাটি ফাৰ্মাৰ্ছ এছ'চিয়েশ্যন লগতে আমাৰ ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহ আহি আৰু আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰী একেলগত মিলি আমি প্ৰগ্ৰাম কৰি আমি গছ পুলি ৰোপণ কৰিছোঁ। আৰু এই গছ পুলিখিনি আমি কি ধৰণে ডাঙৰ কৰিব পাৰিম, সেইখিনি আমি যত্ন ল'ম। আৰু ইয়াৰ যিখিনি ফটো আজিকালি চৰকাৰে সময়ে সময়ে আপলোড কৰিবলৈ কয়, আমি ইয়াৰ যত্ন লৈ আমি আপলোড কৰিম আৰু ইয়াক আমি ডাঙৰ কৰিম। আজি বিশ্বৰ এটা বিৰাট সমস্যা হৈছে আমাৰ পৰিৱেশটোক আমি ধ্বংস কৰি আছোঁ। গতিকে এই জাগৰণটো আমি আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰী বা যিখিনি যুৱক উঠি আহিছে, তেওঁলোকৰ মাজত আমি সজাগতা কৰিব লাগিব। অকল স্কুলত কৰিলে নহ'ব, আমি বাহিৰতো কৰিব লাগিব, গাঁৱত কৰিব লাগিব। যিসকল উঠি অহা যুৱক, তেওঁলোককো আমি ইয়াৰ যিটো ইম্পৰ্টেঞ্চ, সেইটো আমি কৰিব লাগিব। তেতিয়াহে আমি আমাৰ পৰিৱেশটো আমি ভাল কৰিব পাৰিম আৰু পৰিৱেশটো ভাল হ'লেহে আমি জীয়াই থাকিব পাৰিম। গতিকে এইটো এটা এনেকা এটা বিষয় আমি যিমান উঠি অহা ছাত্ৰ ছাত্ৰীক আমি ইয়াৰ বিষয়ে আমি সজাগতা আমি কৰিবই লাগিব। অকল বোলে ইণ্টাৰনেশ্যনেল ফৰাম বা নেশ্যনেল ফৰামত হ'লে নহ'ব, আমি গ্ৰাউণ্ড লেভেলত লৈ যাব লাগিব আৰু গ্ৰাউণ্ড লেভেলত আমি ৰাইজক আমি সচেতন এই বিষয়ত কৰাব লাগিব। নহ'লে আমাৰ উঠি অহা চামে বা নেক্সট জেনেৰেশ্যনটো আমাৰ বিৰাট মানে ভুগিব আৰু সেইখিনি দায় আমি নিজে হ'ম। গতিকে আমি ইয়াৰ আমি যিখিনি কৰ্তব্য আমি কৰিব লাগে, আমি সেইটো কৰি যাব লাগিব। গছ পুলি ৰুব লাগিব আৰু ধ্বংস কৰিব নালাগে, সেইটোৰ ওপৰতো আমি এটা সজাগতা আমি কৰিব লাগিব ৰাইজক। গতিকে মোৰ ফালৰ পৰা মই এইখিনিকে ক'লোঁ। Vosik niphai pho arni Phuloni Health Center along non akimi kekim kerang bom along 30 bedded si kachelang asahem along MLA Bidya Sing Engleng, EM Madhuram Lekthe, EM Kangbura Killing atum kahumri dam. Non kevangji Vosik niphai 16 arni Diphu along kethom district chingrumsi BJP amei thetan paman ponji. Laso amei along Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma setame nangchetongdunji. Lasi kadokave atum setame kachetongdunpetji aphan MLA Bidya Sing Engleng kachiningri pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Narendra মোদীৰ অৰ্থাৎ বিজেপি চৰকাৰ 9 বছৰ সম্পূৰ্ণ ভৰি দিছেহি, 10 বছৰ এতিয়া আগমন। তাৰে 9 বছৰ ভিতৰত কি কি উন্নয়নমূলক কাম হৈছে, হোৱা নাই, এই খতিয়ান চাবৰ কাৰণে আমাৰ দলৰ ফালৰ পৰা নিৰ্দেশ দিছে যে প্ৰত্যেক বুথ কমিটি, প্ৰত্যেক মণ্ডল বিজেপি আৰু প্ৰত্যেক, কি কয়, সমষ্টি সমষ্টি টুৰ কৰিবলৈ পঠোৱা হৈছে আৰু সেই হিচাপে বিকাশ তীৰ্থ হিচাপে আমি ইয়াত আহিছোঁ। ইয়াত হস্পিটেল চাইছোঁ, ভালেই হৈছে, 100 বেড হস্পিটেল। আমাৰ কিলিং ডাঙৰীয়া এমডিচি আৰু ইএম হোৱাৰ লগে লগে নতুনকৈ ইয়াত 100 বেড হস্পিটেল মানে স্থাপন কৰিছে, গতিকে সঁচাকৈ ভাল লাগিছে। আৰু কাৰ নেতৃত্ব, কাৰ মানে অনুগ্ৰহত, নৰেন্দ্ৰ মোদী প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ অনুগ্ৰহত, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা অনুগ্ৰহত আৰু ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং চিএম অনুগ্ৰহত এইবিলাক বিকাশ আৰম্ভ হৈছে। ডিফুত আজি আমি বহুত জেগাত চাই আহিলোঁ। ফ্লাইঅভাৰ স্বাধীন হোৱাৰ পাছত কাৰ্বি আংলঙৰ কোনো জেগাতেই ফ্লাইঅভাৰ নাই। ইয়াত 2250 কোটি টকা ব্যয়েৰে ফ্লাইঅভাৰ হৈছে। হয়তো অহা লোকসভাৰ নিৰ্বাচনৰ আগে আগে সেইটো কমপ্লিট হ'বই। আৰু সেই হিচাপে ডিফু টাউনত market complex, super market complex, তেনেকুৱা অসমত বৰ বিশেষ নাই টাউনৰ ভিতৰত। গতিকে ইয়াত আপোনালোকে চাব, চাই আহিব, ইমান ভাল হৈছে। আমাৰ কাৰ্বিবিলাকৰ কালচাৰেল যি য'ত যি আছে, সেইটো মানে ছবিৰে অংকন কৰা হৈছে। আৰু অতি সোনকালে, হয়তো একমাহ দুমাহৰ পিছত মাননীয় আমাৰ চিএম তুলিৰাম ৰংহাঙে উদ্ঘাটন কৰিব বুলি কৈছে। আৰু সেই হিচাপত ISBT, inter state bus terminus, তাতে প্ৰায় শেষ হ'ব ধৰিছে আৰু কিছু একমাহ দুমাহৰ পাছত হয়তো কমপ্লিট হ'ব, তাতো ইনগুৰেশ্যন কৰিব পাৰিব। আৰু তাত বৰ্তমান বজাৰত, বিশেষকৈ ডিফু ৰেলৱে ষ্টেচনৰ ওচৰত যিটো বাছ ষ্টেণ্ড আছিলে, বাৰিষাত বৰষুণ পৰিলে একদম মানে বোকা হৈ যায়, কিন্তু তাত এতিয়া বৰষুণ নহ'ব। আৰু বৰষুণ হ'লেও থাকিবৰ কাৰণে ৱেইটিং ৰুম থাকিব, ৱেইটিং ৰুম থাকিব আৰু মানে কি কয়, বহিবলৈ চকী, টেবুল, চকীও থাকিব। গতিকে তেনেকুৱা আধুনিকতাৰ মানে কি কয়, বাছ টাৰ্মিনাছ আমাৰ অতি সোনকালে কাৰ্বি আংলং ডিফু টাউনতো হ'ব। আৰু এটা খবৰ আপোনালোকক জনাওঁ, অহা 16 তাৰিখত মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী, সেই হিচাপে অহা 16 তাৰিখত মোৰ বিধানসভাৰ সমষ্টিত আমাৰ ইৰিগেশ্যন পাৰ্কৰ ওচৰত যিটো মানে স্পৰ্টছ কমপ্লেক্স আছে, সেই তাতে পাব্লিক মিটিং পুনৰ সেইটো আলোচনা কৰিম। তিনিটা জিলা, ডিমা হাছাও, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু ডিফু, চব লগ লাগি সেইটো হ'ব। গতিকে তালৈ আপোনালোককো মানে আহ্বান জনাইছোঁ, প্ৰচাৰ কৰি দিব আৰু আপোনালোকে আহিব। তাতে খতিয়ানভাৱে আৰু কি কি ডেভেলপমেণ্টৰ কাম আছে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই আপোনালোকক অৱগত কৰিলোঁ। ধন্যবাদ, kardom. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.